Komunidade Mário Nunes Sarmento iha Lahane Osidental hetan bebé mane ida ho kondisaun moris hela. Tersa loron 4 fulan Maiu tinan 2019, mais ou menus tuku 1 liu meiudia oras Timor-Leste, komunidade Teka Hudi Laran, suku Lahane Osidental, postu administrativu Vera Cruz, hetan bebé mane ida soe hela iha uma mamuk ida ho kondisaun moris hela. Hafoin hetan tiha bebé ne'e, Mário Nunes Sarmento fó hatene kedas ba komunidade hodi informa ba polísia, hafoin transporta kedas bebé mai iha Sentru Saúde Vera Cruz hodi fó asisténsia saúde. Bebé ne'e família hasai naran Cristovão Coração Soares Freire. Ha'u hanesan ha'u hetan bebé ne'e iha besik meiudia ona, meiudia ona. Meiudia hanesan oras ha'u hanesan ha'u katuas ha'u la komprende oras. Liu oras ne'ebé ha'u atu han, ha'u-nia sobriñu dehan hanesan ne'e, tiu han lai, ha'u ne'e ha'u la han, ha'u dehan hanesan ba fatin ne'e. Ha'u lori karau ne'e ba tau iha uma ida-ne'e, uma ida ha'u halo, uma ne'e hanesan primu ida-nian. Ha'u hanesan ema badain. Ne'ebé ha'u lori ba tau, ha'u lori karau ne'e ba tau iha fatin ida-ne'e. Ne'e mak ha'u hateke fali buat ne'e ne'e, ha'u hateke ba kuartu ida be boot ema toba nian ne'e, ha'u haree ba kuartu ne'e hanesan boneka. Ne'ebé raan barak loos, hai boneka ne'e labarik tau fali tinta mean ba kose fali ba. Ha'u haree ba nia foti fali liman, foti fali liman ba la'ós boneka, ema. Ne'ebé ha'u foti karau ne'e soe hela ba, ha'u sai duni ha'u-nia kamiza, mak ha'u falun labarik ne'e, ha'u lori ba hela uma. Aleinde ne'e mós doutór Sentru Saúde Vera Cruz Alexandrino Sequeira hateten, bebé ninia saúde hatudu katak iha kondisaun di'ak hela, la iha moras ruma mak bebé ne'e enfrenta. To'o mai direta ami lori nia mai kedas iha parte sala de partu, iha ne'e mai ami iha ekipa ida para oinsá atu fó kondisaun ne'ebé di'ak, hamanas nia, tanba nia moris ho kondisaun ida hanesan ne'e, nia, quer dizer, nia ho kondisaun malirin. Entaun tenke tau kedas iha hanesan, i depois fó kedas soru-been ba fase moos tiha ninia fo'er sira ne'ebé mak kaer, depois tenke tesi fila fali ho husar, ho hanesan ne'ebé maka estéril, para asegura ninia vida. Ha'u koko rasik ho ninia vitalidade, ninia refleksu ida moris nian, di'ak hotu, Apgar ne'e kapás, nia pezu iha 2275 gramos, bebé ne'e nia seksu mane ida. Mai la iha aprezentasaun malformasaun ruma iha nia. Buat hotu di'ak. Ita hotu kontente, ita hotu iha hanesan para salva nia. Nune'e mós xefe aldeia Teka Hudi Laran Vasco Manuel Jesus lamenta ho aktu refere. Hanesan autoridade, servisu hamutuk ho autoridade sira, ami sempre kontrola, sei tilun haree inan ne'ebé mak isin-rua, klaru ke ami hatene. Maibé hanesan ohin ha'u mensiona katak dehan ha'u foin mak to'o mai, ha'u seidauk bele hatene klaru loos dehan atu sé. Mas depois ita-boot sira bele fó tempu, ha'u bele haree took, ya, sé nia oan mak ida-ne'e, keta mai husi bairru seluk karik, depois mak ita-boot sira bele hatene. Klaru, ne'e quer dizer ke ne'e iha ha'u-nia bairru ne'e, ha'u iha responsabilidade tomak para atu bele identifika loos sé loos mak iha, la iha morál, la iha responsabilidade kona-ba ida-ne'e. Maibé iha parte seluk, Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura suspeitu ida ne'ebé deskonfia soe bebé iha aldeia Teka Hudi Laran. Antes ne'e mós ema deskoñesidu soe bebé iha área Marconi, Delta 2, Becora no Marconi. Napoleão Xavier, Jacinto Fuca, GMN.